Tuchun ah hin Pathian bia online a si bantukin tawi tein chim khawh kai zuam lai i ka duhmi tawk tein chim ka duhmi a um. Cucu Baibal ca Cathiang van rel tein lak ka duhmi a um i Isaiah a ngan pakhatnak relnak 21 in 28 tiang kha a voikhatnak ah ka rel lai. A sau pah kho men sihmanhsehlaw Cathiang tu kha biapi ah van rel ka duh. Isaiah ngan pakhat relnak 21. Zumhawktlak a rak si tawnmi khua kha atu cu hlawhhlang nu a si cang. Hlan ah khan cun a chungah miding an rak um tawn. Sihmanhsehlaw atu cu lainawng pawl lawng an tang cang. Jerusalem hlan ah cun ngun bantuk na rak si. Sihmanhsehlaw atu cu zeihmanh man na ngei ti lo. Zuthlum bantuk na rak si, sihmanhsehlaw atu cu na da cang. Na bawi hna cu ralthawh hmangmi le mifir hna hawikom an si. Laksawng le ziknawh kha an ei thluangthluan ko. Asinain zungtu ahcun ngakṭah kha zeihmanh ah an ṭan duh bal hna lo i nuhmei cu an bia kha a ngaih hmanh an ngaihpiak duh bal hna lo. Cucaah cun Israel Pathian lianngan bik Bawipa nih a chimmi cu a chimmi hi ngai tuah. Ka ral hna phu ka hlam cang hna lai i harnak nan ka pe ti lai lo. Atu cu kan tongh cang hna lai, ngun an thenh bantukin kan thenh hna lai i nan thurhhnawmhnak vialte kha ka thenh dih lai. Hlanpi ah ka rak ngeihmi, nan rak ngeihmi hruaitu hna le fimchimtu hna bantuk kha kan pek ṭhan hna lai. Cun Jerusalem cu dinnak khua, zumh awk tlakmi khua ti a si lai. Hika zawn ah hin tuchun ah char ka duhmi cu Jerusalem cu dinnak khua ti a si lai i zumhtlakmi hmun, zumhtlakmi khua tiah ti a si lai a ti. I hi bia tlang van kawm i a van fehtertu dingah rel ṭhan ka duhmi cu phungthluk bia a ngan 14 a hme 34nak. Hi Baibal cacang hi a lar tuk, a popular tuk, kan theih tukmi, kan hngalh lengmangmi a si ko na tein minung tampi nih kan daithlanhmi Baibal cacang a si. Sihmanhsehlaw daithlang lo tein fek tein ai tlaihtu hna caah cun hi bia hi a tling zungzal i a fekmi Baibal a si. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun phungthluk 14 34 miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei bantuk miphun hna caah hin ningzahnak a si. A cathiang kan relmi kan dihlak te caah kan Pathian nih a thanchuahnak kan pekpiak ko seh. Hitihin bia thok i tlangtar ka duh. Tlang ka tarmi hi keimah lawng in tlikpi si loin rak ruat cio ve u law nanmah thinlung zongah a langmi thil tampi a um chih lai tiah ka ruah caah hitihin tlang van tar i bia van thok colh ka duh. Tlangtar ka duhmi cu va si kho selaw tiah ka duhmi cu va si selaw tiah ka saduhthah le kai tinhmi cu va si peng ning law tiah ka duh i kai zuammi cu ti khin ai lo deng ngai ai lo deng ngaimi biatlang bantukin van tar ka duh i pakhat in van fun ahcun va si seh tiah ka saduhthah le nganpi ah kai dinhmi cu ti khi si ko. Hitihin ka luh hnawh tuah lai. Minung nih hin tinhmi kan nei i saduhthahmi kan nei i ruahchihmi kan nei. Kanmah ca zong ah hin hmailei ah tinhmi ruahchihmi saduhthahnak kan neih bantuk in fanu fapa a nei cangmi kan si ahcun kan fanu kan fapa hna zong hi hihi va dir kho hna selaw va sa kho hna selaw ti bantukin tinhpiakmi kan nei hna. A fim deuhmi le a thei deuhmi le a ti kho deuh nih cun miphun ca tiang khin kan khua ca tiang khin kan ram ca tiang khin tinhmi ngaipi nei in cucu cawlcangh cio a si. Tuchun ah hin hika hmun ah a rak ṭhumi hi mino zong kan um lai i upa zong kan um lai i mino ca zong ah hin hihi a biapi rua tiah ka ruah i upa kan ca zong ah biapi rua tiah ka ruah i Pathian rianṭuanmi hna ca zong ah a biapi i mi vialte ca zong a biapi a bik in zumtu kan ca hrim ahcun a biapi tukmi a si. Cun hi thil hi khuazei hmun kan um zongah amah ning peng a simi a si i zei bantuk dirhmun i kan dir zongah amah ning peng a si pengmi cu zeidah a si tiah chim ka duhmi cu dinnak hi si. Dinnak hi khoika hmanh ah ai thleng lomi dinnak hi zei bantuk dirhmun kan dir zongah dinnak hi a biapi bakmi a si i kan Cathiang zong nih hin dinnak he biapi ah a chiahmi a si tiah ka hmuh caah tuchun ah hin va si kho selaw va si te selaw tiah keimah zong nih ka fanu ka fapa hna hi hmailei an nunnak ah ka fanu ka fapa hna hi va si te hna selaw tiah ka duhmi nganpi lakah a nganmi pakhat ai telmi cu miding mifal si hna seh ti hi ka duhpiak zungzal hna. Keimah zong hi dinfalnak lei ah a daithlangmi si loin dinfalnak ah fek tein ka ter tiang dir kho ning law ti hi kai zuam peng i cucu ka thinlung ah hin fek tein ka chiah pengmi a si. Ka innchungkhar caah siseh, kan khua, kan ram, kan pengtlang ca zong ah hin dinnak hi i tlaih peng u selaw hmun zungzal selaw ti hi kei cu ka saduhthahnak hi a si. Minung hi fimnak kan nei men ko kan nei kho kan nei ko lai, rumnak kan nei ko lai, hngalhnak kan nei ko lai, zeizong vialte hi hoi hlei cung cuang in va um ko hmanh u selaw dinnak nih a kan chuahtak a si si ahcun pakpalawng a si ko ti hi kan Cathiang chungin siseh keimah zong nih hin ka hmuh ve mi a si. I hi dinnak hi phun hnih in a um. A pakhat cu Pathian le kanmah karlak ah dinnak a si i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel thawng in zumhnak in Pathian thinlung ah Khrih thisen le Khrih pekpiakmi thawngin mithiang miding kan va si i cu kong cu nihin ah hin luhhnawh ding ka timhmi a si lo. Nihin ah luhhnawh ding ka timhmi cu kanmah minung nih vawlei kan nun chungah kan ṭanh awk a simi le vawlei kan nun chungah kan i tlaihchih awk a simi dinnak tu kha chim ka duhmi tu kha a si. Hi dinnak hi kan zoh ṭhan a si ahcun a tlaih bak in i tlaih i a zuam bak in i zuam i dinlonak he a sum bak in i sum ding phun khi si. Daithlan ruah lo huaha in a chene ah in va um hnu ah va um pah bu ah cu dinnak cu a chuak kho phun khi a si lo. Cucaah cun zei dirhmun khoika kan dir zongah hi kan i tlaih ding pi kha kanmah hrimhrim nih biapi ah kan chiahmi thil kha a si ko ti kha cu dinnak ahcun van chim ta le van rel ta ka duhmi a si. I dinnak kong hi a kauh tuk lai caah tawi tein van luhhnawh i van chim ka van i zuam lai i a pakhatnak kan relmi kan Cathiang chung kha Jerusalem Pathian nih ai thimmi khualupi Pathian nih a rak thimmi hna miphun lakah Bawipa bia a rak phanmi bia a si. Hi lio caan hi harnak an ton lio caan zong a rak si i lawmhnak Israel mi nih an ton caan hi ai pha lengmang mi ah an um. Pathian thimmi miphun hna hi nuamhnak lawng tein an kal lo i tlamtlinnak lawng tein an rak kal lo zia ning a fiang i Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah Bible chungah kan hmuh tikah ral an tu, ral nih an tuk hna, an thi de an lo dih dengmang, an ser ṭhan, Jerusalem an pan, an zamtak ṭhan, sal in an luat, sal in an tlaih hna timi hi kan hmuh lengmang mi a si. Nihin zongah kanmah Pathian nih thimmi Lai miphun zong hi atu bantuk hin thil hi Israel mi bantuk hin kan ton cuahmah mi thil a um. Hi lio caan ah hin Israel mi hna nih an nunnak ah an rak daihthlanhmi thil pakhat a rak ummi chungah cun atu i kan relmi Baibal kha a rak si ko ti kha Pathian bia nih hin a langhter. Fiang tein a caah kan rel bantuk in cu dinnak chung ahcun Pathian nih a timi hna cu atu i kan relmi bak kha si. Hlan ahcun zumh awk tlak khua simi kha zumh awk na tlak ti lo ti kha si. Cun hlan ahcun a thianghlimmi khua kha na thianghlim ti lo ee ti kha si. Khakha Pathian a lung a rak fak i a ngaih a rak chiat ngaingaimi cu a si. I kha chungah khan a van lut, a van lut, a van lut i a tanglei ah bia a chimmi cu Israel, Jerusalem hi ngai tuah u. Atu cu kan thianh dih cikcek cang hna lai. Ngun an thianh bantuk khan kan thianh dih hna lai a ti. Caan tampi kong ah minung nih kan tonmi le miphun nih kan tonmi hi harsatnak lei lawng le va rawhralnak lei lawng si lo hin Bawipa nih tinhpiakmi ngan pipi le a duhmi thil tampi hi a rak i tenh tawn i kan miphun zong ah hin thukpi in kan ruah i kan tuak dingah ka duh ngaimi cu kan miphun ah Pathian nih zei hi dah a kan ngiat hnga? Pathian nih zei hi dah biapi ah a chiah hnga i cucu kan daihkhanh tikah zeitindah Bawipa aw hi kan sinah a rak rat ṭhan hnga timi hi ruah ṭhan ngam ding ah khan ka duh. Israel mi hna sin zongah cucu a rak lang lengmang i atu i kan relmi Baibal kha cu dinnak an rak daihkhanh ruangah Bawipa mawhphurhnak mawhchiatnak kha kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a dawtmi miphun an si bantukin a tangah a timi cu atu cu kan thianh dih cang hna lai i atu cu kan khan dih cang hna lai i cu dih hnu ah cun hlan lio i hruaitu nan rak ngeihmi a fimmi thiammi a ding a falmi kha kan pek ṭhan hna lai a ti. Cucu kan pek ṭhan te tik hna ahcun Jerusalem cu dinnak khualipi tiah auh a si lai i zumh awk tlak khua tiah auh a si lai a ti. Nihin ni caan ah keimah pumpak nunnak le ka fanu le ka fapa hna nih va set te hna selaw tiah keimah zong nih ka hei duhmi Pathian zong nih a duh i a ṭanhmi dinnak miding si hi siseh tiah ka duh ka ti bantukin kan miphun caah kan khua kan ram ca zongah hin zumhtlakmi miphun a dingmi khualipi va si chin lengmang u selaw kan miphun caah hin ti hi ka saduhthah le ka duh tuk ve mi a si i cucu Pathian duhpiakmi zong a si ti kha tuchun ah hin langhter ka duh. I dinnak timi hi a biapi tuk ti hi cu kan theih cio bantuk in mifim pawl nih cun hitihin an ti. Baibal a relmi Pathian konglam thuk deuh a zohmi nih cun an timi cu Pathian cu dawtnak a si i ai thuamhnak hi dinnak a si an ti. Cucaah cun zumtu nih dinnak kan rak ṭanh i dinnak ah kan rak dir hi Pathian thuam kan rak i hruk ve khi a si tinak kha si. Vawlei lei hmanh in thuam ṭha ai thuammi cu kan mit ah ai rem tuk va si kaw. Pathian thuam ai thuammi zumtu van si le bang hi cu minung mit hmuh ah kan vai dawh lo hmanh ah vancung kan pa mithmuh ah khin zeitluk khin dah kan vai dawh hnga timi hi ka ruat tawn. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dinnak hi va sik kho selaw tiah ka duhmi tlang ka tarmi ah kan chungkhar in, ka fale nunnak in, kan miphun in, kan khua, kan ram in ka timi chungah hin dinnak kan ṭanh tikah, dinnak ah minung kan um tikah hin dinnak lawng in a dong lo. Dinnak cu zei nih dah a zulh kan ti si ahcun zumh awk tlak sinak nih a zulh. Zumh awk tlak sinak cu zei nih dah a zulh ṭhan kan ti si ahcun thluachuahnak nih a zulhmi a si. Cu thluachuahnak cu petu pa a um. Thluachuah hi va kawl i va hmuh phun si loin petu sin lawngin hmuhmi a si. Cu petu pa cu kan Pathian a si caah hin kan Pathian nih thluachuah peknak ding ah hin a ngiatmi thil tampi lakah kan nunnak ah a ngiatmi pakhat cu dinnak din kha Pathian nih a kan ngiatpiakmi cu a si. Pathian nih cucu a kan zohnak chan thluachuah kan hmuh hlan te ah a kan pek hlan te ah khin Pathian nih zumh awk tlakmi sinak a kan zoh hmasa. Cu dih hnu ah zumh awk tlakmi hlan ah dinnak nih zumh awk tlakmi a hrinnak kha kan hmuh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Luke thawngṭha ngan 16 a hme pahranak ah thil hmete ah zumh awk a tlakmi cu thil nganpi zongah zumh awk an tlak i thil hmete ah a tlak lomi cu thil nganpi zongah zumh awk an tlak lo ee a ti. Cucaah cun zumh awk tlakmi sinak le dinnak a hnuzultu cu thluachuah a si. Dinnak le zumh awk tlakmi nih a phurhmi thluachuahnak hi nihin thaizing ah rak tlung rih lo hmanh sehlaw a tlung te bak ding in na ton te bak ding in a fiang bakmi thluachuah hram hleidonh pakhat a si ko ti kha tuchun ah hin chim le rel ka van duhmi a si. Cucaah cun khoika khoika kan um hna zongah zei bantuk dirhmun kan dir zongah zei bantuk in kan va si zongah hin dinnak hi fek tein tlaih khawh hi zuam cio hi thil biapi tuk ah ka ruah. Cucu phungthluk chungah 14 34 ah kan hmuh bantuk in miphun a lianngantertu zong a si caah cun hi dinnak hi biapi ah chiah hi tuchun ah hin thazaang forhfial le pek ka duhmi a si. Dinnak biapi ah kan chiah tikah kan ti tikah hin tangka tampi a tawng thammi lawng nih dinnak hi an tuah awk a si ti bantuk hin kan ruah men hnga. Sihmanhsehlaw thil hme te ah hin dinnak hi pei maw a rak um ko cu dinnak tuah khawhnak hi thil hme te hi kan Pathian zong nih a zohmi si ko ti hi chim ka duh i cucu tette van khan bantuk tein ka langhter lai i ka bia funnak lei ah ka van lut lai. Atu ah ka ti bantuk in hika ah National Bishop sianginn a sin ah sianginn kan rak kai hi 90 le 1990 le kum ruk in kan nih BTh first year a rak thokmi kan si. Cu ahcun mithar pawl lawmhluhnak le rawl dumṭinak le cawnpiaknak an rak kan an rak kan tuahpiak i cu lio ah cun National Bishop nih bia a rak a chimmi te hi nihin ni ah hin kan nunnak ah hin a um peng i cucu Sweden i a rak rat lio zongah khan a hmaika ah ka chim i cucu atu zongah hin chim ka van duhmi a um. Cu lio ah cun tam deuh cu Laitlang khuate lei in a rami kha kan si. Kawlram cu lin tuk kaw a linh tuknak ahcun titongh le takkholh cu nuam tuk hin a rak um. Le cu a zan khatnak ah a rak chimmi bia cu zeidah a si kan ti si ahcun cu lio ahcun atu i Baibal sianginn pi khi ti duh ning in takkholhnak ah khin a tlam a rak tling rih lo. I lenglei ah Kawlmi sinah hin rak i kholh a si. A man ciah cu ka cing ti lo nain fangli kan pek che, fangruk thil hna kan su deuh lai kan ti cun fang sarih hrawnghrang kha pek in lenglei i kha Kawlmi hna sinah hin takkholh le thil suk ah hin rak kal kha a rak si. Cu ahcun mithar pawl lawmhluhnak le welcome-nak rak tuah lio ah hin National Bishop nih bia a rak chimmi pakhat cu hitihin a ti. Lenglei ah takkholh ah nan kal lai i cun thilsuk ah nan kal lai. Tangka kha nan pek lai i cu nan pek dih hnu ahcun ti kha ṭengki pung ah a van tla thluahmah lai i nan a khol lai i nan duh ning paoh in ti hi nan hman khawh ko. Asinatein nan theih awk a biapimi simi cu ka tangka man pei maw a si ko cu tiah ningcang lo tuk in na tak a thian hnuah na thil sukmi a thian hnuah takkholh a nuam ai pat tiah ti hi nan va hmang lai lo i cuticun nan va suak sam lai lo. Na tangka man na si ko zongah na tak a thian cang ahcun a za. Na thil sukmi a thian cang ahcun a za. Ka tangkap man pei ma si ko cu tiah suak sam ngai in ti nan va hmang in nan va tuah lai lo timi hi bia a rak chim. Cu i a rak chim lio ahcun khua ka rak ruahmi cu oh hi thil hi hihi ka rak ruahmi cu dinnak pakhat a rak si ko timi khi ka thinlung ah khan a rak um. Dinnak pakhat a rak si ko timi ka thinlung a rak um i cu lio cun ka rak zoh chihmi cu cu lio ah cun sazaci tiah kan rak auh i anih hi bishop tiin rak auh hlan ka rak si tikah hi kan sazaci hi ziah dinnak pei maw a rak i tlaih tuk hi dinnak pei maw biapi na rak chiah hi timi khi ka nunnak hin a um i ma cu te cu atu tiang zong ah hin ka thinlung ah hin a um peng i cucu tehte van khan bantuk in ka ruahmi cu dinnak ṭanh dirhmun in thil a langmi chungah hin kan cathiang chungah kan hmuh ṭhanmi cu Salm 37 relnak 25nak ah Salm caṭialtu nih a timi cu hitin a chim. Hlan ahcun ka rak no i atu cu ka tar cang a ti. Hi vialte ka nunnak chungah hin khua ka ruahmi thil pakhat a fiang bakmi cu a ti. Miding hna hi zeitik hmanh ah Bawipa nih a kaltak hna lo timi hi le Pathian a ṭih i miding mi hna cu anmah khi Bawipa nih a kaltak hna lo pinah khin an fale chan tiang ah khin rawl hal in an vak lo timi hi ka hmuhmi a fiang taktakmi si tiah tehte a khaan ko. Amen. Cucaah cun tehte ka khaannak in bia peh ka duhmi cu thil hmete a siangngakchia sin ah Takkholhnak ti tangka nan pek komi hmanh va suak sam hlah u tiah falfai te le dingfal tein nan na zatawk te bak kha an hauh ve i va hmang u tiah bia a kan cahtu hi bishop a dirhmun a sining kan zoh tikah nihin ni caan ah Pathian bia hi a cungah a tling hringhran timi hi tehte khan bak in nan lakah hin chim ka duhmi si. A tling hringhran. A chungchuak fale hna an dirhmun an cawlcangh ning zoh tikah Pathian nih milian ngan mi duhnung ah a chiahmi hna kan zoh tikah dinnak hi thil nganpi lawngah va din hi rak i tinhmi si lo hi teh. Thil hmete ah Luke thawngṭha 16 pahranak ah thil hmete ah zumh awk tlak timi hi cu bantuk hna hi a rak si hi timi hi ka hmuh tikah hin dinnak a ṭanhtu hna hi cu an hnu ah hin a rak rami dinnak nih a phurhmi hna laksawng hi cu a ngan hringhrannak ka hmuh caah kannih cio zong nih hin dinnak hi ṭanh hi kan nunnak biapi ah chiah hi sawm kan duh vemi hna a si. Culawng cu si lo i phungthluk bia hleikhatnak 30 nak chungah kan hmuhmi cu dinnak theitlai cu nunnak thingkung a si a ti. Fimnak theitlai zong a um ko lai, rumnak theitlai zong um ko lai, ṭhawnnak theitlai zong um ko lai, hngalhnak theitlai zong a um ko lai nain cu lak ahcun kan Baibal nih nunnak thingkung tiah a auhmi cu dinnak theitlai khi si. Zeitluk khin dah nunnak thingkung va neih cu va nuamh hnga timi hi ka ruah tikah hin aw dinnak hi rak biapi ti hi keimah zong ka ruah ka tuak. Baibal zong ah hin Biakam Hlun hrimhrim ah dinnak timi Pathian nih hman a duh tukmi biafang hi kan Baibal ah a ngan taktakmi um. Biakam Hlun ahcun dinnak biafang hi Pathian nih a chim peng i Biakam Thar ahcun dawtnak biafang hi Pathian nih a chim pengmi a si. Dawtnak kong cu ka luh hnawh lai lo i dinnak tu kan chimmi si caah hin u le nau vialte hna zei dirhmun kan dir ah khoika kan dir ah zei bantuk in kan va si zongah dinnak hi kan nunnak ah hin a ṭanh bak in ṭanh i a zuam bak in zuam hi miphun lianngannak a si a ti bantuk te hin kan nunnak a biapi ko rua ti kha tuchun ah chim le rel ka duhmi a si. Va si kho selaw tiah ka saduhthah cu keimah zong va si ning law tiah saduhthah cu dinfal tein nun hi a si i ka fale zong hi dingfal tein an nun hi va sa kho selaw tiah duhnak sangpi ka neih hnga bantuk hin kan ram, kan miphun, kan khualipi, Laimi kan dihlak te hin khoika kan umnak hmun paoh ah miding miphun ti auhmi khi va si u selaw zumh awk tlakmi minung ti khi auhmi khi va si peng u selaw kan khualipi hna nih hin zumh awk tlak khualipi ti hna khi kan sanbawt ah van tar khomi khi van si u selaw dinnak khualipi ti hna khi kan sanbawt ah khan van tar khomi si u selaw cu dinnak chungah cun mi vialte an hna a ngam. Dinnak lak ahcun mi hna a ngam i dinnak lak ahcun Bawipa mit hi a tang zungzal ko ti khi chim bu in ka bia ka donghter lai i Pathian bia kan hrawm khawhmi kha kha vial kha ser hram selaw kan dihlak te cungah Bawipa nih a ṭha bik in thazaang thar kan pe selaw a bia thlua kan chuahpiak ko seh. Kai lawm. Amen. Lunglawmhnak tampi kan ngei.